myself. ʻOiauē he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fuʻu kāpui au. ʻAlu ʻi mui pea mo muʻa, tō hema mo tō mataʻu. Ka ko hoʻo tauhi kiate au, ko hai koā ʻe ala fakahā? ʻE fakatatau nai ki he hā e fiefia mo e tuku kolōlia ʻa e siasi pea mo e fonua ʻi he aʻusia he ʻaho ni ʻa e kātoanga fakafetaʻi mo fakafiefia. Ko e ʻaho mo hono taimi naʻe talaki pē mo fanongonongo, ka kuo tau aʻusia, ko eni kuo hoko. ʻOku hiva e fakatahaʻanga ni, fakataha mo e kau ʻāngelo ʻi langi, pea ʻoku pā mavava ʻa Tonga, fakahikihiki, monū eni kuo tō, ko hotau koloa. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he houa ni, hono 398 himi. Ko e taha eni he ngaahi himi manako ʻo e taʻahine ko Kuini Halaevalu Mataʻaho. ʻOiauē he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fuʻu kāpui au. ʻAlu ʻi mui pea mo muʻa, tō hema mo tō mataʻu. Ke mou meʻa hake ke tau hiva. e Saame fakalāngilangi ʻo e ʻaho, ʻoku toʻo ia mei he Saame 98, mou fakamolemole, ka ke tau lau fetaliaki ʻa e Saame ko eni. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou ē, he ko e koto fakaofo ʻene ngāue. Ko hono toʻukupu toʻomataʻu mo hono nima tapuhā, kuo ne maʻu ʻa e fakamoʻui maʻana. Kuo vaea ʻe Sihova ʻene fakamoʻui, ʻe tatala ʻene faitotonu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi kakai. Kuo ne manatu ke fai ki he fale ʻo ʻIsileli ʻa e meesi mo e fakamoʻoni lea. Kuo mamata ʻe he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani ki he fakamoʻoni ʻa hotau ʻOtua. Mavaoa kia Sihova, māmani kotoa, haʻaki mai, hiva fiefia mo tā. Tā kia Sihova ʻaki ʻa e haʻape, fai ʻaki ʻa e haʻape mo e lea ʻo e saame. Fai ʻaki ʻa e ngaahi talupite mo e leʻo ʻo e koaneti, mavaoa he ʻao ʻo Sihova ko e Tuʻi. Ke ʻuʻulu ʻa e tahi mo hono fuʻu fonua na, ʻa māmani mo hono kau nofoʻanga. ʻA e ngaahi vaitafe ke nau pasipasi nima, ʻa e ngaahi moʻunga ke nau hiva fakataha. ʻĒmeni. Mālō. Ke tau lotu. Kuo ʻalopaki ho kakai ʻi he kelekele ʻo e lotu. Kuo ualolo ʻa e kāinga Tonga kotoa pē ke hapai atu ʻa e fakafetaʻi mo e fakahikihiki he ʻofa tauhi ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻoku kei tuʻu e Laʻā ʻo Tonga, tama ko Tupou Ono, Kuini Nanasi. Ko e tumuʻaki ʻo e fakafetaʻi ni mo e fakangeingei, ko e kei aʻusia ʻe he Taʻahine Kuini Fehuhu ʻOfaʻanga ʻo e fonua mo e lotu ʻa e taʻu ʻe 90 ʻo ʻene pilikimi. Talu mei he uike na, ʻanoiha ʻo fai mai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Mo e mau hapai hake ʻa e fakafetaʻi ʻi he ngaahi tāpuaki fungani kuo ʻofeina ʻaki ʻa e taʻahine ni ʻi heʻene ngaahi maaʻimoa kehekehe. Fakafetaʻi ʻi he fakafaingamālie, laumālie lelei ʻa e Fale ʻAlo, Pilinisi Kalauni kae ʻumaʻā hono fale, Pilinisesi Pilolevu kae ʻumaʻā hono fale, mo e houʻeiki ʻo e fonua, pea mo e kakai ʻo Tonga. Fai e hoʻatā ni ʻoku mau hapai hake koeʻuhi ko e fakalāngilangi mo e feitaumafa, ko e fita kuo fai ʻe he ʻEiki Palesiteni, ʻumaʻā e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi mo e kāinga Uēsiliana, ngaahi kāinga ʻofa kotoa pē, ke fakaʻilongaʻi atu ʻa e ʻofeina mo e mau fakaʻamu ke toe lōmatolu mai ʻo taulōfuʻu ʻa e ʻōseni ʻo hoʻo meesi, ʻo fakapulupulu ʻaki ʻa e fehuhu ʻofa ʻa e fonua. Toe lau mai ha ngaahi ʻaho mo ha ngaahi taʻu, pea hoko ʻene pilikimi ko e tāpuaki ʻi he langimelie mo e langimālie ʻo e fononga. ʻA e polokalama ʻoku toe, mau fakaafeʻi ho Laumālie ke ke tāpuaki. Mau lotu atu ke ke fakaʻatā muʻa ʻa e ʻofa pea mo e feitaumafa kuo tukuni, ka hiki e taumafa, pea ʻilo ai ʻa houʻeiki, pea ka mau ka hoko ki ai, ʻomi ai ha mālohi ʻo e sino ke lava ʻaki e ngaahi fatongia, pea ʻoua naʻa ngatu ai hoʻo ʻofa. Huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakalahi kuo fakaʻatā he lotu ke hiki e taumafa. ʻAtā mo e fita kuo hapai ʻe he Palesiteni kae ʻumaʻā e Siasi. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu maheni, hoʻopangai, pea mo e feohiʻanga ʻo e lotu. Kae ʻatā ke motuʻa ni, ke u tokoni pē ke fakahokohoko ʻa e fokotuʻutuʻu kuo fai ʻe he Siasi ʻi he faingamālie fakalahi atu ki he talamonū mo e fakafetaʻi kuo fai ʻe Fale ʻo Tupou, ke kau atu ai e ngāue ko eni ʻa e Siasi. ʻIsa ko e lotu mo e Siasi, ko e koloa ia ʻa Haʻa Moheofo. Ka ʻoku ʻikai ko e fai eni ko ha fakakehekehe pe hikihiki kauʻā he fakahoko fatongia kuo fai ʻo fonua. Mole ke mamaʻo, mau puke pē faingamālie ke mau kau. ʻE ʻamanaki pē ʻe ʻaonga atu e fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou hapai atu he loto ʻapasia moʻoni mo fonu e fakafetaʻi ʻa e talitali lelei ʻo e ʻAfiona ʻa e Hau mo e Tuʻi ʻo Tonga, Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu, ʻi hoʻomo hāʻele ʻa e kātoanga fakafetaʻi ko eni. He ko ʻetau kātoanga pē. Te u fai ʻemau laukau, ko ʻetau ʻōlita taha ʻi he sākalamēniti, mo fanongo ki he kosipeli tatau ʻi hono tuʻuaki ʻi he ngaahi falelotu ʻi he ʻotaʻanga ni. Ko e fuʻu tāpuaki kuo fakakoloa ʻaki ʻa e Siasi pea mo e lotu mo ʻene ngāue, ʻe moʻua ai pē ki he Fale ʻo Tupou pea mo Haʻa Moheofo. ʻIo, Haʻa Moheofo, kuo ola ho maʻimoa, he kuo lotu, ko e lotu mo e Siasi ko e maʻimoa pē ʻa e feituʻu na. Kuo manongi hono mausa ʻi he fonua. Ko e lito naʻe ohi koeʻuhi ko e masiva, kuo fua lauteau ai e kau taʻeʻiloa. Kei hoʻatā mālie pē finangalo ʻo e ʻUluaki Fā ke lotu mo ako mo melino hono fonua. Ko e kanoloto ia ʻo e fuakava naʻe fai ʻi Pouono. ʻOku pehē pē mo e talitali lelei ʻa Hoʻo ʻAfio Kuini Fehuhu Halavalu Mataʻaho, ko e mataʻikoloa ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e fiefiaʻanga mo e fakamaʻunga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku pātapata ʻa e Siasi, pea ʻikai ala fakamatalaʻi ia, Taʻahine Kuini, heʻikai lava. Ko e hiva naʻa tau hiva ai, naʻa mo e punake ko ia, ʻoku ne kei ʻeke pē, pe ala fakahā fēfē ʻa e nāunauʻia ʻo e ʻAfiona. Heʻikai lava ia e fatongia mo e ʻaho ni. He ʻoku hulu e fiefia ia ʻa e Siasi ʻi he ngaahi miniti mo e faingamālie ʻoku tau fakataha mai ai. Ko ia te u tuku pē e fatongia fakamatala ʻo e fiefia ke toki fakaaʻuaʻu atu he lotu kuo muʻa atu, he hiva, mo e ongo lea, mo e ngaahi fakameʻite, mo e talanoa ʻo e fiefia ʻo e Siasi, he kiʻi faingamālie ʻoku tau maʻu he hoʻatā ni. Meʻa pē te u ala fakahoko atu, Taʻahine Kuini Fehuhu, ʻi hoʻo maʻimoa kotoa pē maʻa e Siasi, kuo huʻi fuhi pā tapu ai e lotu ki he maama kahaʻu. Kuo tokolahi ange ai e fakateholo ki he moʻui taʻengata. Ko e ʻuhinga ʻo e mafi kuo pau, pea kuo maʻu, pea ʻoku fakafetaʻi e fakakoloa kuo fai maʻa e kakai ʻo e fonua. Pehē ai e fiefia e talitali lelei Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Piloki Tuita, kae ʻumaʻā Princess ʻOfeinailangi Fakafanua, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā Sinaitakala. Talitali kimoutolu ki he ʻapi maheni pē eni ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku ʻikai foʻou e kiʻi ʻapi ni. ʻI he poupou kuo lauitaʻu hoʻomou meʻa heni ke fai e ngaahi fatongia mo e ngaahi kātoanga. Ko e ʻaho ʻo e kolisi, ko ʻene pasā, kuo moumou toutou meʻa mai ai ki muʻa. ʻA e faingamālie ko eni ʻoku ou toe talitali lelei kimoutolu. For our invited guest, It gives me great honor to welcome you all to this luncheon sponsored by the President of the Church, Reverend Doctor ʻAhio. With him, we have two former presidents, Mister Lopeti Taufa and Reverend Doctor Alfred Mone. The annual conference, members of the church, members of the Christian churches who are gathered here with us, we are glad and we are very, very grateful indeed for the opportunity to be part of the celebration of Your Majesty the Queen Mother's 90th birthday. ʻOku tāpuekina ʻe he ʻOtua hotau fatongia ʻi he faingamālie ʻoku tau maʻu. Kole ke fakaʻokoʻoko ʻetau ngaahi polokalama, ʻoku tau fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakoloa kitautolu ʻaki ha kelesi mo e fiefia, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e hoʻatā ni. ʻI mui ke mavahe mei heni, ʻoku ou fai e fakamālō kiate kinautolu naʻe tataki ʻetau lotu. Mou meʻa ai pē mei he polokalama, ko e kaungā ngāue eni ʻo e Taʻahine Kuini ʻi hono fokotuʻu ʻo e Potungāue ʻa Fafine. Ko e mēmipa pē ʻe ua ʻoku toe mai ki he ʻaho ni, naʻe lau e himi ʻuluaki ko ʻOtusia Simiki, pea lau e Saame ko Fuiva Kavaliku. Ko e tokotaha naʻa ne fai e lotu, ko e faifekau, naʻe ʻomai pē ia lolotonga ʻoku kei ako, ʻo tuku ki he Potungāue ʻa Fafine ke fai hono teuʻi. Pea naʻa ne hoko ai ko e fuofua faifekau fefine ia ʻa e Siasi. Ko e toenga e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni, ko e kakai pē ʻoku ʻi ai ʻenau felāveʻi pea mo e Taʻahine Kuini Fehuhu, ʻoku tau fakamālō fakataha he faingamālie ʻo ʻenau kau mo kitautolu. ʻOku ʻi heni ʻi fakalahi ʻa e kau tāmeʻa mei he Kolisi ko Tupou. Mau fakalaulaunoa pē ki ai, ko e maʻimoa e tamasiʻi ko Taufaʻāhau Manumataongo. Pea ʻoku ʻi heni pea mo Ife ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakameʻite, ʻoku ou kole kia Sela Lataila Kepa ke ne fakaʻokoʻoko atu ʻa e konga ko ia. Mālō ʻaupito. Ko ia ai kātaki ʻa e maʻimoa ʻa Manumataongo mei he Kolisi ko Tupou. Kiʻi fasi miniti ʻe taha pē, koeʻuhi kae teuteu e kau fafine ki hono fakahoko ʻa e ouau ʻo e keke. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi ai e ngaahi talamonū. Pea ʻoku monūʻia e ʻaho ʻo e Siasi, fai hono fakalahi mei Pilitānia Lahi. Maʻu mai ʻa e talamonū mei he Tuʻi Pilitānia. Pea ʻoku ou fakaafe ʻa Honourable Lupeolo Halaevalu Moheofo, Virginia Rose Tuita, fakamolemole ʻo meʻa mai ke fakahoko atu ʻa e talamonū ko ia. Ka hili pē ia, kau ako tutuku ko e Sipefine, ʻoku ou hoko ai, pea ʻoku ʻi ai mo e talamonū ʻe taha, pea tau hoko atu mei he ngaahi fakameʻite. Mālō. Kātaki ʻo pasipasi mai ʻa e ko Moheofo Halaevalu, mālō. The British High Commission presents its compliments to the Ministry of Foreign Affairs and Trade of the Kingdom of Tonga and has the honor to forward the enclosed congratulatory message to the Queen Mother, Her Majesty Queen Halaevalu Mataʻaho, from Her Majesty Queen Elizabeth II of Great Britain. The message begins. Prince Philip and I are delighted to convey warm birthday greetings to Her Majesty Queen Halaevalu Mataʻaho, the Queen Mother of Tonga, with our sincere best wishes for a continued long and happy life. The proximity of our birthdays makes me reflect that the history of our two kingdoms has always been closely intertwined, and I hope always will be. Elizabeth R. Message ends. Tapu mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he tavake ʻoku kapa puna he taua. Ko e Hau ʻo e ʻOtu Felenite, Tama ko Tupou Ono. Kae ʻumaʻā ʻa Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Kuini Fehuhu, ʻa ē ʻoku fai ai e maʻa lali ʻo e ʻaho ko ē. Kuini Halaevalu Mataʻaho, ko e Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, talu mei he tō ʻa e laʻā hono tolu. Vakalahi, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOmi muʻa ha ngofua ʻa e finemotuʻa ni ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo aofaki kau hū ai. ʻOku hākailangitau ʻa e sea ʻo e poate mo e kau fefine kolisi tutuku kotoa pē ʻi Tonga ni mo e tapa kotoa ʻo e kolope, ʻi he fakakoloa ʻe Sātai ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo, pea monūʻia ai ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻa e ako lolotonga mo e kolisi tutuku, ʻi hoʻo maʻimoa ola ʻo toutou ʻinasi ai ʻa e kolisi. Ko ʻemau lotu ia ke kei monū monitonu ʻa e ʻAfiona, pea ke kei hoko hoʻo naʻa ko e monūʻiaʻanga ʻo e Hau ʻo Tonga, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, pea lave monū ai ʻa Tonga kotoa. Kole atu pē Vakalahi ha ngofua ke aʻu atu e finemātuʻa ni ʻo fakahoko atu e kiʻi fakananimi mei he taʻahine sea ʻo e poate mo e Kolisi ko Kuini Sālote, leva e fakahohaʻa kau tatau atu. Koloa Tōpito Vakalahi, faingamālie mei he kautaha tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko e fakaʻosi ʻo e talamonū, ko e hapai ʻoku fai mei Havakatolosiʻi, pea mo e kāingalotu Halaʻovave. Fakataʻovala mai ʻaki e hingoa ʻo Tupou Kolotolu Puloka. Ko e tehina ʻo e ʻAfiona. Mo e meʻaʻofa. Naʻa ku kole fakamolemole mai e kāinga ko e ō pē mei tahi, ʻo nofo he tahi he feituʻu ʻoku nau ʻi ai he ʻaho ni. Ka ʻoku ʻi ai e talāsiti lahi, ʻoku ʻi ai e kakai kuo ʻaonga ki he siasi, naʻa nau lava mai mei he ʻotu Haʻapai. Ko ʻenau meʻaʻofa ʻoku fakahingoa mai pē ke ʻaonga atu ki he Maʻimoa Petesaita ʻAlonga. ʻOku fakamoʻoni mai ai ʻa Siale ʻAtaongo Puloka, pea mo e kāingalotu. Kole atu ki he ngaahi talamonū ʻoku toe, tau fakamolemole pē ki Tufumāhina, ʻoku siʻisiʻi e faingamālie ia ʻo e hoʻatā ni, ka tau foki ke tau fakameʻite. Mālō ʻaupito. ʻOku tau hoko heni ki ha fakameʻite mei he Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku nau ʻi heni pea te nau tauʻolungaʻi atu ʻa e langi tauʻolunga naʻe faʻu ʻe he puleako mālōlō Kolisi Kuini Sālote, ko Maʻata Havea. Pea ko e hingoa e langi tauʻolunga ko eni ko e ʻUpē ʻo Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Ko e fakafasi naʻe fai ia ʻe he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻOku ʻi heni ʻa e matāpule lahi, kae ʻumaʻā e kau matāpule, pea pehē ki he ngaahi fānau mei he Form 5, Form 6 pea mo e Form 7 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mou kātaki ʻo pasipasi mai. ʻaupito, and I apologize to the non-Tongan speakers. The dance song's title is The Lullaby of Princess Halaevalu Mataʻaho. It was composed by the former principal of Queen Sālote College, and the music was composed by the General Secretary of the church, Reverend Doctor Tevita Koloaʻia Havea, and these young girls are from Queen Sālote College. Teuteu Punou. Mālō. Fakatulou atu fakalahi ka tau hoko atu ki he toenga ʻo e polokalama. Ko e ʻuluaki lea ʻo e ʻaho ni ʻoku fakahoko atu ia ʻe he Katinali Mafi mei he Siasi Katolika Loma. Pea ʻoku ou fakaafeʻi ia ke ne kātaki mai ʻo meʻa mai ʻo fakakoloa ʻa e haʻofanga ni. Tapu mo hoʻo ʻAfifio, Tama Tuʻi Tupou Ono, ʻa e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu fakalahi haʻa matāpule. ʻE fakamolemole, kau vaka atu muʻa e tala fakaʻapaʻapa kakato ne aofaki heʻetau MC, ʻatā fakakoloa ko eni, pea fakamolemole fakalahi. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakaʻapaʻapa lahi mo e fakatulou ki he ngaahi tuʻunga ʻoku faʻa fakatapua, ngaahi maʻalali pea ʻafio ai taumuʻa. ʻOku ou kole fakamolemole pē, ke ʻuhinga atu pē e talamuʻaki, tala ki taupotu. ʻAtā mo ko e faingamālie ko eni, ʻe talangofua pē e fokotuʻutuʻu e polokalama. Taʻahine Kuini Fehuhu, ʻoku ou kei tālafili pē, ko e hā koā ne fili ai e motuʻa ni ki he fatongia ko eni. Pea mahalo naʻe meʻa mai pē ʻa e ʻEiki Palesiteni, ʻe ma fokoutua he ʻaho tapu ʻi ho ʻaho. Naʻa ne fanafana mai ki he fatongia ko eni. Ka mahalo naʻa ne meaʻi mai pē ʻoku ne ʻuange ki ai ʻa e fofonga ki tālafili, ka ki fakaveiveiua. Pea ma mātukuʻaki ia. Pea u maʻu e telefoni ʻaneafi. Pehē mai ʻa e tokotaha he telefoni, ko e kiʻi finemotuʻa ko Katea Lutui. Au pehē, ʻoiauē Katea, ko e hā e meʻa lahi ko e hā ʻoku fakaongosia ai koe? Pea fakamatala mai leva Katea, pehē mai kiate au, ko e meʻa eni ʻa e ʻEiki Palesiteni pea mo Tēvita, faifekau, sekelitali lahi ʻa e Siasi Uēsiliana. ʻE tuku atu kiate koe ke fai e kiʻi fekau koeʻuhi ke tauʻatāina pē Katinali heʻene ʻikai atu. Manatu leva ki heʻema fetapa ko ia he ʻaho tapu. Pea ʻoku ou tui fakapapau naʻa ne meaʻi pē hangē ʻoku ou kiʻi veiveiua. Pea ʻoku ou kiʻi tuʻu atu pē mei heni tapu mo e feituʻu na, haʻofanga, kiʻi veiveiua. Pea leva naʻe haʻu e fakakaukau he fanongo ki he fakalea ʻa Katea, ko e fakafaingofua mai tokua kiate au. ʻO ala ke leva ʻeku fakakaukau, ko e kiʻi motuʻa fekau, finemotuʻa fekau eni. Pea talu ai pē ʻeku pehē atu kia Katea, fakahā atu pē ki he Palesiteni, mo e tangataʻeiki sekelitali, ʻoku ou fiefia ʻaupito ke u lele atu ʻo fai e kiʻi fatongia ko ena. ʻO hangē pē ʻoku kiʻi fakalaulaunoa, ʻoku kiʻi finemotuʻa fekau. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapa lahi ʻaupito ia he vakai ki he polokalama, ko e fakafofonga siʻi kau taki lotu. Pea ʻoku pehē pē taimi tatau, ʻoku ou tui pē, toe meʻa ai pē ʻEiki Palesiteni, ʻoku nau kiʻi faingofua he pāpuʻi ko ē ki he siʻisiʻi taha ko ē ʻemau kau taki lotu. Mou meaʻi kotoa pē pea ʻafio he feituʻu na. ʻOku ʻi ai foki ʻetau kōsilio ʻa e ngaahi siasi, pea ʻoku ʻi ai pea mo e fakatahaʻanga fakafonua ʻa e kau taki lotu. Pea ko e sea ko ē fakatahaʻanga fakafonua ʻa e kau taki lotu, ko Faifekau ʻEiki Palesiteni Sēmisi Fonua. Naʻa ma kiʻi vakai ʻo mo ʻaho ʻa e tapu pe ʻoku puli ki fē. Pea ʻoku ou tui mo mālō neongo ko ia ʻoku sea, ko ia ʻoku tonu ke ne meʻa heni ke fakakakato he ʻoku ou tui ko e ʻuhinga pē ia ne tuku mai ai ki he motuʻa ni, mahalo ʻuluaki ko e kiʻi siʻisiʻi taha, Makaʻufu mo Tuʻipulotu. He siʻisiʻi taha he folofola, pea ʻoku nau kiʻi pāpuʻi faingofua. Pea ʻoku ou lau koloa lau tāpuaki au he ʻoku ou tuʻu atu ko eni. Ka ʻoku ou tuʻu ai pē ke fakafofonga atu ʻa e toenga e kau taki lotu. He ʻoku te laveʻi ko e kaveinga e ʻaho ni ia, ko e fiefia ia ʻa e fungavaka ni. He ʻoku tui fio e ngaahi kakala. Tauteaʻi ʻe 50, kamataʻanga e akoʻanga e siasi. Pea te fifili ai pe anga fēfē hūhū mai, pea u pehē pē. Fielau, fokotuʻutuʻu lelei pē ke ʻi ai pē ha kiʻi matapā, ha kiʻi faingamālie ʻa e kau taki lotu, ʻoku te tui fakapapau ʻoku kau ʻi he mafu e feituʻu na, tapu mo koe. ʻA e kau taki lotu mo e mahuʻinga, siʻi mātuʻa tapu he lotu, ʻo nau pukepuke ʻa e fofola ʻetau nonofo ʻi Tonga. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku ou toʻo e faingamālie ko eni ke hapai atu ʻemau talamonū ki he feituʻu na. Mo e fakamonūʻia mo ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe. Ke fai tāpuekina ʻa e feituʻu na. ʻO ne foaki atu he māfimafi kiate koe ʻa e tāpuaki makehe, kuo talanoa ki ai ʻa e ngaahi lea kehekehe, kuo fakakoloa ʻaki, ʻo kamata pē mei he uike kuo ʻosi, ʻo aʻu mai eni ki he kamataʻanga e uike ko eni. ʻOku te laveʻi pē ʻi ai pē hoku kiʻi faingamālie fakaʻosiʻosi ʻa e uike ʻa e fungavaka motuʻa ni. Ka ko e tala fili ia, ka ʻoku ou lau pē au ko e fakakoloa ke u toʻo e faingamālie ni ʻo fakafofonga atu siʻi kau taki lotu. ʻA e ʻofa mo e talamonū ki he feituʻu na. Monimoni, monitonu. Ke tau nofo mai. ʻA e ʻofa, ʻafeitaulalo mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi ki he feituʻu na. Ko ʻemau fiefia ia, ko ʻemau lotu kuo hapai atu ke kau atu he kiʻi faingamālie kuo foaki mai maʻaku he houa ko eni. Naʻa ku fiu he fakakaukau ko e hā e kiʻi kaveinga ke hapai atu he kiʻi fakahohaʻa ʻo e faingamālie kuo tuku mai. Naʻa ku fanongo ki he ngaahi lea fakakoloa e ʻaho, e ʻaho tapu, ʻo nau lave ki he ngaahi makamaile, e ngaahi fatongia kehekehe kuo fakahoko he feituʻu na. Naʻa ku mālieʻia ʻaupito ʻi he taha e ongo lea ko ia he ʻaho tapu. Ko e lea hono ua, ʻa ia ko eni fakahoko ʻe Samuei, ko Faivalava. Naʻe pasipasi e matanga lolotonga ʻene lave ʻi he ngaahi ʻū ni te u lau pē ko e ngaahi makamaile. Ka naʻa ku fakatokangaʻi naʻe pasipasi leʻo lahi taha matanga he kiʻi taimi naʻe lave ai ʻa e faifekau ki he foʻi kupu ko eni. ʻIkai ke u maʻu lelei hono fakalea, ka ʻoku hangē ʻoku kāinga mai mo e fakaʻuhinga ko eni. Ko e taimi pē naʻe lave ai ʻa Faivalava ki he konga ko eni: Taau pē taʻahine ke ke faʻē pea ke fehuhu ʻi he ngaahi kuonga mohu pole ne fonongaʻia ʻe Tonga. Ne u fakatokangaʻi e pasipasi ʻa e kakai naʻe leʻo lahi taha e kiʻi foʻi kupu ko ia. Pea ʻoku ou tui fakapapau ko e ʻuhinga ia ʻo e fiefia ʻa e Tonga he ʻofeina ʻa e feituʻu na. He fakamisiteli, haʻu kei lako ʻi fua, he kamata mai e fononga e fonua ko eni. ʻIkai te u toe lave au ki hono ngaahi kakala, hono ngaahi fakaʻuhinga. Pea ʻoku kau ai ʻi he ngaahi kakala ko ia e manatu e motuʻa ni ʻoku kei siʻi ange. Ko e sea koe ʻo e Kōsilio ʻo e ngaahi Siasi. Ko Ko e 90 tupu eni. ʻA hoʻo kaunga tonu ki he ngaahi kupu kehekehe, ko e ngaahi kautaha. ʻOku ʻikai ke toe ʻeke ʻa e pataloni ʻo e feituʻu na ki he fungavaka ʻa e motuʻa ko eni. Ka ko e ngaahi uone lelei ia ʻoku lau tāpuaki ai ʻa e fonua. Tui fakapapau hoko tonu pē fakalākoifua e feituʻu na ki he kuonga faingataʻa ʻoku fonongaʻi ia. Ko e kiʻi fakamamafa pē te u toʻotoʻo vave pē, ko e hangē pē ko e fatongia ʻaku he hoʻatā ni, ʻoku hingoa ko Sione Papitaiso pē, ko e kiʻi tulāfale pē hūfanga he fakatapu. ʻOku te laveʻi ʻoku ʻi ai e tokotaha, tau lea fika ua. ʻOku ʻi ai e ʻapa lahi ʻaupito mo e fiefia, koeʻuhi ko e kau tangataʻeiki ʻo e siasi. Hono mahuʻinga e kei maʻu pē ha kau tangataʻeiki ʻoku aʻu e ngaahi taʻu ʻo hangē ko e feituʻu na. Ka ko ia ai te u fie lave pē, vave pē, ki he fatongia ʻoku ʻi ai e mafai makehe ʻo hoʻo fehuhu ko hoʻo faʻē, hoʻo fatongia fakaefaʻē. Pea ʻoku ou tui ko e koloa lahi ia ki Tonga, tala ai hotau makehe. Te u ʻoatu pē kiʻi fakatātā ko eni, mahuʻinga ko ia lakanga e ngaahi faʻē, ʻoku ou tui ko e talanoa eni ia ʻoku ʻikai ke sola ia ki he ngaahi faʻē. Talanoa lahi pē foki pea fakaʻilonga pau ʻa tau toki sītuʻa foki mei he ʻaho tapu e ngaahi faʻē. ʻOku hangē maʻu pē fakaʻofa e hoko mai ko e Sāpate ia e ngaahi tamai. ʻA hono tala e tāpuaki mo e mālō he kuo ʻomi he ʻīmisi ʻa e faʻē, ʻa e ongo makehe. Ko e ongo makehe ia ʻoku ou lave ki ai, ʻoku ke fakakoloa ki ʻa Tonga he ngaahi kuonga kehekehe ni mo hono ngaahi natula ne fou mai ai e fonua. Ko e pehē pē faʻē kuo ʻomai e ʻīmisi ʻoku ʻi ai e ongo, ʻoku ʻi ai e manavaʻofa. Pea ʻoku ʻi ai e manatu, mahalo ko e taʻu 2014, ko e toki mamataʻi mahalo e fonua he laka tokolahi. Ko e laka ko eni naʻe kamata mei he ʻapiako Sānitelu, ʻoku ou manatuʻi lelei, naʻe taki ai e feituʻu na. Taki ai e lue ʻo toki fakaʻosi ki he malaʻe Maamaloa. Pea naʻe tō ai hoʻo folofola. ʻOku kei ongo pē ko e folofola ʻikai ngata ko e kuini, ko e folofola e fehuhu. Ka ko e fakakupukupu hoʻo ʻuluaki tō pē ʻa hoʻo meʻa he ʻaho ko ia. Siʻeku fānau, ne mātuku e matanga he ʻaho ko ia. Ko e pōpoaki eni ko e lea fakaefaʻē ʻoku ongo, ongo makehe. Pea ko e ʻuhinga ia e fakakoloa ʻoku ʻāsili ai e fakafetaʻi ʻa e Tonga, ko e kei maʻu ha ʻīmisi ʻo ha faʻē, pea toe fonu atu hono ngaahi tāpuaki makehe ʻo aʻu e taʻu e feituʻu na. Pea ʻoku ou tui ko e ongo ia fakaefaʻē ʻoku koloaʻia ai ʻa e fonua ni. ʻOku lahi mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻoku mālie ai e hoko ʻa e ʻaho e feituʻu na. Ko e māhina ko Mē, ʻoku ou tui pē fakahoa ko eni ʻoku meʻa ai pē he feituʻu na. ʻOku lau e fungavaka ko eni ʻoku tuʻu ai ʻa e motuʻa ni. Ko Mē, ʻoku makehe e māhina ko Mē. ʻOku tā ko ia ko e māhina ia ʻo e ʻīmisi faʻē pea ko e fakaʻosi e fakahohaʻa. Pea mahino pē ki he feituʻu na, tapu mo koe. Fakamolemole e ngaahi lea ʻoku ou ngāueʻaki. ʻOku tā ko e māhina ko Mē, ʻa ē ʻoku hoko tonu ai ho ʻaho. Tā ko ia ki he faʻē, pea naʻa ku fanongo he ngaahi lea, ʻomai ke fakatātā ʻaki ʻenau fakalaulaunoa ʻa e ngaahi ʻīmisi faʻē he Tohi Tapu, maama motuʻa. Ka u longo pē pea u pehē, ʻoku ʻi ai e kiʻi ʻīmisi ʻe taha ʻoku teʻeki ke u fanongo, ʻoku tapa. Ko e talanoa motuʻa eni ki he feituʻu na. Ka ko e ʻīmisi ia, ko e tumutumu ia ʻo e tā sīpinga ʻo e fatongia fakaefaʻē. Ka ko e fefine ʻoku tā ko he fungavaka ko eni he māhina ko Mē, ʻa ē ʻoku hoko tonu e ʻaho. Ka ko e kiʻi kaunanga, ʻe ui makehe, ko e kiʻi fefine Hepelū. Pea ʻoku ui ia ko Mele, pe ko Malia, ʻoku tā ko he siasi ko eni. Pea ko e ʻaho ni, ʻaho 31 ko e fakaʻosi e māhina ʻo e faʻē fita ko eni. Ko hai ha toe fefine He ngaahi fefine tala ʻa māmani motuʻa. Ka ko e tokotaha naʻe ui ke fehohoʻaki ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tau makehe ai e siasi, ke hoko ha fefine ʻi hono manava fakaefaʻē, ke faʻē ʻaki e siasi. Pea ko e ʻaho ni, ʻaho 31, fakamanatu eni ki he ʻahiʻahi ʻa e fefine ko eni ʻa Mele kia ʻElisapesi. Hono ʻikai mālie e tala pē ho ʻaho. Naʻe hoko e ʻaho tapu ko e ʻaho lahi ʻa e siasi he fungavaka ko eni, fakamolemole. Naʻa ku lau tuʻunga, lau fungavaka. Ko e ʻaho ia ʻo e ʻEukalisia, ʻa e pakipaki mā. Ko e ʻaho ni leva ʻoku fakahoko ai e fakaʻilonga ko eni. He mau kei vēkeveke, he mau kei maʻu ha mōtolo mo ha fakaʻilonga mo fakatātā ʻo e manavaʻi faʻē. Hoko tonu ia he ʻaho ko eni. ʻOku fakaʻaho pē ʻeku fakatakai ange hoʻo kau fefine fekau he ngaahi taimi ʻe niʻihi ko hoku ʻapi. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi finemotuʻa ʻe taha pē he siasi ʻoku fai ʻene tukuhoa mo fakamālō atu kiate kinautolu, mālō hoʻomou fai fatongia. Ka pehē mai e kiʻi fefine ʻe taha, ʻoku ʻikai pē tuku e lau Losālio ia ʻa e taʻahine kuini. Pau pē ʻa ʻamusia ia. ʻA fēfē koe? Ka fai ʻenau tukuhoa, mālō ko Meki, ka naʻe pehē. Naʻe kiʻi fanafana mai kuini he taimi ʻe taha. Lau Losālio, sio mai ʻoku mohe ʻene kau talafekau ʻanautolu. Pau kiʻi talanoa fakatuʻa pehē taʻahine kuini koeʻuhi ko e kiʻi kaveinga ʻoku fai atu ai e fakahohaʻa ko eni. Ne fai mai, takai mai ʻa e Palesiteni ʻAhio. Fai mai tukuhua mai kia maua mo Lōpeti. Ko e lea ange tangataʻeiki, sio mai ko ʻeku taʻu ke tuku atu pē ki he Katinali ke ne fai pē malea. ʻE fai pē fakaakiaki mui pē ʻa ʻAhio ta. Fai pē ke siʻi lea Katinali koeʻuhi ko e kuini, ko e ako. Ka ʻoku ʻuhinga pē ʻa e toe lōlahi ʻa e ngaahi makatuʻunga vēkeveke motuʻa neongo ʻeku kei fifili. Naʻa ku ʻikai lalo hākalo makehe atu he kātoanga e fungavaka ko eni. ʻOku ʻi ai e fiefia mo e pōlepole makehe. Tā ko ʻeku siʻi fai fakalongolongo pē hoʻo tauhi ʻofa ki he fefine ko eni. Ke fakamahino ai e kamataʻanga e feituʻu na. ʻOku vakai atu ki he kau tāupoʻou, nau tokolahi heni, tokolahi ʻaho Sāpate. Vakai atu ki honau fofonga, ʻoku ʻi ai pē makehe ʻenau fiefia mo ʻenau fakalaukau mo e fakalaulaunoa. Ko e ʻuhinga ia ki he kamataʻanga ko ē e feituʻu na. Pau pehē ʻa e fakahohaʻa ʻa e motuʻa ni. ʻE kei tuʻu ai pē siasi ke fei fakakau mai pē ha fefine. Pea ko e ʻuhinga ia e vēkeveke siasi makehe māhina ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia e vēkeveke pē ke aʻu ki he paʻanga ngalo. Ko e ʻi ai ha faʻē fita. Fakatalutalu pē ʻene hoko. Ko e fai hūfekina e fononga e siasi. ʻOku pehē ʻa e fakaʻatu ʻa e ʻofa kiate koe. Feituʻu na, fakamālō atu. Lakanga fakaefaʻē, he ongo ʻa e manava, ʻoku ou tui ko e koloaʻia ia ʻa Tonga, ʻo hoko, ʻo kei ikuna e taʻu 90, mālō, ʻo kei fakahoko fatongia he ngaahi tapa kehekehe, ʻe kau ai e tuʻunga e siasi, ʻe kau taki lotu ʻe kei hapai homau fatongia, ʻe fakafetaʻia, ʻo hūfekina e feituʻu na, ʻe hoko atu haʻo fai fatongia fakaefaʻē, malumalu e ʻofa fakaetamai ʻetau Tamai fakahēvani kiate koe. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Taʻengata mai mo e taʻahine Kuini Fehuhu, fai maʻu pē fakatahaʻanga e lotu. ʻOku ne teuteu e kiʻi vai māfana, e kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki, lava mai ki he ngaahi fakatahaʻanga e siasi, kau ai e konifelenisi. Ngaahi taʻu mai ko eni kimui, kuo fai ia ʻe he faifekau ko Sela Manu, mo e kau lotu hūfia, mo e kau fefine mei ʻAmelika. Kau kole mai ke ʻange mo ha kiʻi faingamālie kuo nau tō mai ki Tonga ni. Ko hono fakaʻatā pē he ko e tekiteki ko e paʻanga ʻe 10,000. Ka ʻoku toe ʻi ai ha toe fakameʻite, ko hotau laine ia ki ʻolunga. He ko ʻetau ʻofa ʻoku fai ki ʻAlonga. Ko e ʻofa ko ē ʻa Halaovave naʻe ʻosi fakaʻofa nai. Ka ʻikai ke aʻu 10,000, ko e fakahoko mai kau ʻalu ʻo fakakakato atu. Ke ʻave mo ia ki ʻAlonga. Ko e ʻofefine pē eni ʻo e faifekau, Salaʻovea Manu, ʻene fai ʻa e fakameʻite. Mālō. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ʻaupito ki he faifekau mei ʻAmelika, Siala Taufatofua Manu, kae ʻumaʻā e ʻUluaki pea mo e toenga ʻo e kau fafine ʻi he fakafiefia kuo fai. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu ki he Kātinali, kia Kātinali Mafi, koeʻuhi ko e fakakoloa kuo ke fai maʻa e haʻofanga ni ʻi he lea mālie pea mo fakamāfana ʻo mau lavengamonū ai ʻi he hoʻatā ko eni. Ka hili eni ʻoku ou fakaafeʻi ʻa e Palesiteni Mālōlō ʻo e Siasi, Faifekau Lopeti Taufa, ke ne fakahoko atu ʻa e lea hono ua. Pea ka hili leva ʻa e lea ko ia, pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e kiʻi fakameʻite nai ʻe taha nai pē pe ua, pe ua, pea kakato leva ʻa e polokalama ko eni fakaʻosi ʻaki ʻa e lea fakamālō pea mo e lotu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻitāniti, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie, ko e tolu ka ko e taha pē. Fakatauange ke ʻoʻona ai pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia mo e nāunau kotoa, ʻi he kei fai hono fakahīkihikiʻi ʻo lauikuonga pea taʻengata. Tapu mo Hoʻo ʻAfio, Hau ʻo Tonga, Tama ko Tupou ko hono Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Taʻahine Kuini Fehuhu. Fakafiefia ʻa e ʻaho ko eni. Ko e fakatapu, ko e fakalāngilangi mavahe ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku hū ia ki Hoʻo ʻAfiona. ʻIkai moʻua ha lea feʻunga ke fai ʻaki ʻa e fakamālō mo e fiefia ʻa ho kakai, ʻa e siasi, pea mo e taha kotoa pē. Fakatapu mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Tapu mo e Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā ʻa e hoa. Tapu mo e ngaahi fakatapunga tupuʻa kotoa pē ʻo e fonua mo e nofo. ʻE talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, ʻe ʻatā ke fai ʻa e fatongia ko eni. Te u kole ke kāpui pē muʻa e tala. Telia naʻa faifai ange pea ʻi ai ha lakavale ʻi he fai fatongia, ko e taʻeaʻu ia ʻa e motuʻa ko eni. Pea kole ke haʻu atu ki he taha kotoa pē ʻa e fakatapu ko eni. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Kae tuku ke u fakamonū ʻa e koloa kuo fakakoloa kiate au ʻe he ʻEiki Palesiteni ʻi he haʻofanga ko eni. Faingataʻa ʻa e ʻaho ni. He ko e ʻaho fakahisitōlia eni ia ʻoku hāhāmolofia ʻi hotau hisitōlia ʻa e hoko ʻa e ʻaho pehē ni. Ka ko ʻene hoko ko ē ʻo ta lave ai, ke ta ʻinasi he monū mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ia ko eni. Talu hono kamata mai mei he uike kuo hili, fai mai he Sāpate, fai mai ʻo aʻu ki he ʻaho ni, ʻa ʻetau tuku kolōlia ki he ʻOtua mo e fakafetaʻi ʻi he monū kuo ne tuku ke tau tofanga tautoloto ai. Taʻahine Kuini Fehuhu, ʻoku ʻikai ko e ʻAfiona pē ia ʻoku monūʻia ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Monūʻia ʻa Hoʻo ʻAfio, Monūʻia ho kakai ʻi hoʻo kei lako ʻi fie, lako ʻi fua kātaki ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho ko eni. Kapau te mau lau homau monū, ʻoku ʻikai ko ha fakaʻulia ʻa e monū kuo mau maʻu ʻe ho kakai, mo e fonua, mo e nofo. ʻO tatau ai pē pe ko e lave ki he fāmili, pe ko e lave ki he lotu, pe ko e lave ki he nofo pē ʻa e kakai. Ka ʻoku ʻikai te mau lava ʻo lau ʻa e monū kuo tafe mai mei hoʻo ʻAfiona, ʻo mau monūʻia ai ʻi he ʻaho ko eni. Naʻa ku ʻeke ange ki he ʻEiki Palesiteni ko e hā ʻa e ʻuhinga kuo ʻi ai ke u fakahohaʻa ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. Pea u pehē ange, taau pē ia ʻEiki Palesiteni ke fai pē ʻe koe ʻa e talamonū ʻa e Siasi. Pea ne pehē ʻikai, fai ia ʻe koe. ʻE fai ʻe he Kātinali ʻa e lea ʻo fakafofongaʻi ʻa e ngaahi siasi faka-Kalisitiane kotoa pē ʻi Tonga. He ko ia ʻa e pou ʻo e ngāue ko ia ʻi he ngaahi siasi. Pea u pehē ange, Palesiteni, naʻe totonu ke ke meʻa pē koe. Tuku pē au ke u ʻinasi ʻo toʻo pē hoku koloa ʻi he kātoanga. Ka kuo fai ʻa e tuʻutuʻuni, pea u manatu hake, ʻoku ʻi ai ʻa e lea he folofola ʻoku pehē, ʻoku lelei ange pē ʻa e talangofua ʻi he toki kofesio ia ʻi he fai feilaulau. Pea neongo pe ko e hā ha kiʻi lele ʻe fai, kātaki ko e lele fakamotu eni ia. Te u kole fakamolemole kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke lava ʻa e lea faka-Tonga. ʻOku faingataʻa e lea ia ʻe taha ki he motuʻa ko eni. ʻIkai lava kuo lava ha lea, ko e lea fakamotu pē eni ia. Ne u fiu he fakakaukau pe ko e hā ʻa e meʻa ʻe fai ai ʻa e talamonū ko eni, pea mo e kiʻi lea ko eni. Faifai pea u pehē, kapau te u ʻai ʻi he nofo, ko Vakalahi ia mo kinautolu ko ē ʻoku nau lava e tala e nofo. Pea kapau ʻe ʻai ki he ako, mole ke mamaʻo. Ka ko ha kiʻi feinga naʻe fai. Pe ko e ivi ngāue, ʻikai ha meʻa ia ʻe siva. Pea fai atu, fai atu, pea u pehē, te u afe pē muʻa ki he kiʻi meʻa ʻoku fai ai e fakakaukautāmaki. Te u afe pē ʻo vakai ange pe te u kamata mei ai. Pea u fakatokangaʻi, ʻoku ʻi ai e talanoa mālie ʻo e Kosipeli naʻe fai ʻe Luke. Ko e talanoa ʻo e talaki ki he tāupoʻou, ʻa e teu ke ʻaloʻi ʻo e Mīsaia. ʻE talanoa maheni eni ia kiate kimoutolu. Ka ʻoku ʻi ai hono ngaahi konga ʻoku feʻunga ʻaupito ke ta fai ai ʻa ʻetau kiʻi fakalaulauloto siʻi ʻi he efiafi ni. Pea tuʻunga ai ʻa ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi hotau tāpuaki ʻi he ngaahi kātoanga kuo tau fai. Taʻahine Kuini, ko homau monū ʻoku ʻikai ke ngata. Ko e talanoa ʻoku pehē naʻe hā mai ʻa e ʻāngelo, pea fai ai ʻene fetapa, mou meʻa pē ia, siʻoto ʻofa atu. Ko koe kuo ʻofeina, ʻoku ke kau mo e ʻOtua. Ko e meʻapango, ʻoku ʻikai ke fakamatala ʻe Luke ʻa e loloto ʻo e fetapa naʻe fai ʻe he ʻāngelo. Ka ko ʻetau nofo hifo ʻo fakalaulauloto ki ai, pea felāveʻi mo e ngaahi kātoanga maʻalali ʻoku tau fai ʻi he 90 taʻu ʻo e Taʻahine Kuini Fehuhu ʻo Tonga, pea tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e fetapa mai ʻa e ʻOtua ki he tāupoʻou ko eni. Mahino pē foki ʻoku mou meaʻi ʻe moutolu, ko e tāupoʻou eni ia naʻe kei siʻi, kei ʻeiki siʻi. Pea ko e fakamatala ʻa Luke, ʻikai ke kau ai e meʻa ko eni ia, ka ʻoku ou tui ʻoku kau ai ia. Fakamatala pē ʻa Luke ia ʻo ne pehē, mou tafuʻua ʻa e tāupoʻou, ʻe fakafēfē ʻa e founga ʻo e fetapa ko eni kuo fai. Loloto ange he loloto ange fau, he ko e fetapa fakaʻotua. ʻIkai ko ia pē, kae toe fakamahino, ko e ʻikai ko e tala pē eni ia pōpoaki ʻa ha taha pē ʻa e ʻāngelo, pe ko e pōpoaki ʻa ha palōfita, pe ko e pōpoaki ʻa ha faifekau pe ha taha. Ka ko e tala tonu pē, pea ko e lea ko ē naʻe ngāueʻaki. Naʻa ne pehē ki ai, fefine, ʻoua te ke mou tafuʻua. ʻOua te ke manavahē. ʻOua te ke lau ko ke kei ʻeiki siʻi. He kuo ke taʻimālie, pea ko e lea mālie ia. Ke taʻimālie mei he ʻOtua. ʻOku tātāitaha ʻa e hoko ʻa e taʻimālie ia kiate kitautolu. Ka ʻoka faifai pea hoko ʻa e taʻimālie, ko e koloa ʻoku ʻikai ko ha fakatuʻatuʻi. Taʻahine Kuini Fehuhu, ko e fakamanatu ʻo e 90 taʻu ʻo e ʻAfiona, mau taʻimālie. Tuku kehe hoʻo taʻimālie ʻaʻau, hulu ia. Ka mau taʻimālie. Vakai ange ʻa e meʻa kuo fai ʻe he ʻAfiona. Ke finangalo lelei koe ke ui, tapu mo hoʻo ʻAfiona, ka ʻoku ʻai pē ke mahino. Ko e fehuhu ʻa Tonga. Ko e lea ʻoku mau fai ʻe kimautolu ʻa e louʻakau ʻo e fonua. Fakafetaʻi ʻa Feitaulalo. Hoʻo tuku ke hoko ko e fehuhu. Ko e tokotaha ngāue maʻa Tonga. Ko e ʻAfeitaulalo ia kuo mau tumu ai. ʻI hoʻo ʻAfeitaulalo faka-Kalaisi. Haanu mai, hoko ko e kakano, pea ne nofo ʻi hotau lotolotonga, koeʻuhi ke kilala hake kitautolu. ʻIkai ko ha taʻahine kuini ko e meʻa eni ʻoku fai ʻe he ʻAfiona. ʻOku ke finangalo pē koe ke hoko ko e sevāniti ʻa Tonga, fehuhu ʻa Tonga. Fakaʻatā ange muʻa ke mau lea atu ʻa e lōveve ʻo e fonua. Ko e fehuhu koe, tapu mo hoʻo ʻAfio, ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ko e fehuhu ʻa Tonga. Sino ʻi hoʻo ʻAfiona ʻa e ngaahi meʻa kotoa fakaʻofoʻofa ʻi Tonga. ʻA e fāmili, heʻikai te u lave ki ai he ko e motuʻa tuʻa. ʻA e ako, ʻikai te u lave ki ai he ʻoku ʻikai ʻilonga ʻi he ako. ʻA e ivi mo e ngāue, ʻikai te u lave ki ai he ʻoku ʻikai mavivi ha ngāue ʻe taha. Taʻahine, naʻe ʻikai te ke lea, tapu mo koe. ʻAtaʻatā pē. Ka naʻe sino kātoa, kātoa ia ʻi he ʻAfiona ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tuʻunga ai ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ke takimuʻa ʻi he ngaahi ʻū ngāue ʻo e lotu. Fokotuʻu ʻa e Potungāue ʻa e Kakai Fefine, takimuʻa hoʻo ʻAfio ai. Pea ke maʻu ʻa e ngaahi fakataha ʻi he fakataha kotoa pē. ʻOku manatuʻi naʻe pehē ʻe hoku hoa kiate au, te u feinga ke vave, he ʻoku tomuʻa mai e Taʻahine Kuini ia ʻo tali kimautolu. Naʻe ʻikai ko e lea pē ke tauhi ʻa e fatongia, ka naʻa ke fai ʻa e fatongia ʻo fai ia ʻo haohaoa. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fiefia ia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku mau fiefia, Taʻahine, tapu mo koe. Mau fiefia ʻi hoʻo fai fatongia haohaoa. Tatau pē loto fale lahi na. pea mo e ngaahi fale lalahi ʻo e nofo, pea mo e nofo ʻa e fonua, pea mo e kāinga maʻumaʻuluta Haʻavakatolo. Ko hoʻo kei lako ʻi fio, pea fai ʻa e tuʻotuʻa kiate ia ʻoku fakafalala ki ai ʻa hono taki ʻo e kakai. ʻIkai ia ko ia pē, ka kuo ke finangalo ke ke kau ki he kau malangaʻi ʻo e ongoongolelei. Tā ʻi muʻa ʻa e ʻAfiona ʻi he malangaʻi ʻo e ongoongolelei hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te mau toe fiemaʻu koā ha sīpinga? ʻIkai ko e ʻAfiona pē ʻoku ke fakasīpinga kiate kimautolu e meʻa ke fai. Ke mau fai ʻa e malanga, pea fai ʻo moʻui ʻaki ʻa e meʻa ʻoku mau malanga ʻaki ʻi he ngaahi ngāue ʻoku fai. ʻIkai te mau moʻua ʻe mautolu taʻahine. ʻIkai te mau moʻua ʻe mautolu ha lea feʻunga ke fakafetaʻi ʻaki ho ʻOtua ʻi homau tāpuaki kuo tō mei hoʻo ʻAfiona. Kae ʻafeitaulalo pē ʻo tali ʻa e fakafetaʻi ʻa e kakai, ʻa ho kakai. He ko e moʻui ʻa Tonga, koeʻuhi ko e Tonga ʻa e mau fehuhu. Fehuhu ʻo Tonga. Kakai ʻo Tonga. ʻOku ʻikai ko e ngāue naʻe fai, ʻoku ʻikai ko e ngāue ʻoku fai ʻe he tokotaha ko ia maʻa ha tokotaha kehe. Ko e talanoa ko hono fakaʻosi te u kiʻi lave siʻi pē ki ai, naʻe telia naʻa lōloa e fakahohaʻa. Fakaʻosi ʻo e talanoa, pehē ange ʻa e tātāupoʻou ki he ʻāngelo. Fakafēfē e misiteli ko ē? ʻOku ou haohaoa pē au. Teʻeki ai te u ʻiloa ha tangata. Pehē ange ʻa e ʻāngelo, Mele, ʻoua te ke manavahē. ʻE fakamalumalu koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e ivi ʻo e Māfimafi te ne fai ai e meʻa kotoa pē. Ko ʻIlisapesi ē, motuʻa, fai pē folofola, fānau ʻa ʻIlisapesi ko Sione Papitaiso. ʻOku ʻikai ha lea ʻe taʻemalava ʻi hono folofola ki he ʻOtua ke hoko. Ko e meʻa fai ki ai ʻa hoʻo hohaʻa, ʻe hoko ia he ko e māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea ko e tali ko ē ʻa Mele, ko e tali ia ko ē ʻoku fakaʻofoʻofa. Tali ʻa Mele pea ne pehē, Ko au, ko e kaunanga au ʻa e ʻEiki. Mou ʻuta ange pē ki he meʻa kuo fai ʻe he taʻahine kuini. Ko e faʻē, ko e tokotaha fai fatongia ia ʻi he fāmili. Tauhi ʻa e fānau mo e fāmili hono kotoa. Ko e sevāniti ia. Naʻe pehē ʻe Mele, Ko au, ko e kaunanga au ʻa e ʻEiki. Pea ne toki fai e fakaʻatā taupotu taha. Ke fai kiate au, pea fai ʻiate au ʻa e meʻa kotoa pē kuo ke leaʻaki mai ʻa e ʻāngelo. Taʻahine kuini, fakamolemole, ka ʻoku ʻai tonu pē au ia. Naʻa ke pehē, ko e faʻē koe ʻa Tonga. Tokua ko e sevāniti ko e kaunanga ʻa Tonga. Ko ʻemau fakaʻamu ʻoua fakasino ʻi hoʻo ʻAfiona ʻa e ngaahi mālie mo e koloa ʻo Tonga. Pea ʻikai ko ia pē, ka ke toe finangalo ke fai ʻiate koe ʻa e meʻa kotokotoa pē. Naʻa tau fai e lotu fakatapui ʻi he Sāpate. Pea ʻoku ʻikai mālie ʻa ʻetau fakamatala hisitōlia. Ka ko e hisitōlia ia. Ko e hisitōlia ʻo e ʻaho ni. Taʻahine kuini. History in the making. Pea ʻoku ʻikai ngata ia he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga ia, kuo pehē ai, ko e ʻofeina koe. ʻOku ʻikai ko e ʻofa pē ia koe. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻofaʻi pē ʻa e ʻAfiona. Ka ko e ʻofeina ʻe tuʻuloa, tuʻuloa. Pea ka ʻosi ʻa e hisitōlia, Pea ʻe tuku mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata ki he toʻu tangata ʻa e sīpinga kuo ke tā. Ko e fakamālō ia ʻa e Siasi ʻi hoʻo tali ʻa e ui ʻa e ʻOtua ke ke fai fatongia haohaoa. Ko e fehuhu, ko e wife, pea ko e tapu mo koe mo e ʻAfiona, ko e kui, ʻoku ke finangalo ke fai kiate koe ʻa e ʻū meʻa ko ia, koeʻuhi pē ke sino ʻiate koe ʻa e koloa mahuʻinga ʻo Tonga. ʻE ʻikai te mau longo kimautolu Taʻahine Kuini. Fakaʻatā mai ka tuku ke mau tuʻu, faʻē kotoa tuʻu ki ʻolunga. Te tau hiva kitautolu ia. He kuo langilangiʻia ʻa e ngaahi faʻē kotoa. Tuʻu ngaahi faʻē ki ʻolunga. Tuʻu e faʻē kotoa. Tali mai. ʻE hiva kau fefine kuo mo. Mālō, meʻa ki lalo. Fakafetaʻi Taʻahine Kuini ʻa e sīpinga haohaoa ʻo hoʻo tauhi ʻa e vahaʻa ngatae naʻe ui koe ki ai, pea fili ʻe he ʻOtua. ʻOfa ke tāpuekina ʻa e feituʻu na ʻe he ʻOtua, lauikuonga pea taʻengata. Leva e malanga. Fakalahi ʻoku tau hoko atu ki he polokalama ʻi he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e tohi fakameʻite kuo teuteu mai ʻe he fānau ako Queen Sālote. Kole atu ke nau lava mai ke fakahoko ʻa e fakameʻite ko ia. Pea ka hili leva ia ʻoku ʻi ai pea mo e faingamālie maʻa e houʻeiki fafine ʻi he Potungāue ʻa e Kakai Fefine. Potungāue ʻa e Kakai Fefine ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ka hili eni ʻoku fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou meʻa mai mo kimoutolu ke fakahoko hoʻomou fakameʻite. ʻOku fakahoko mai mei he kōmiti ngāue ko ia ʻa e Potungāue ʻa Fafine, ko e hā pē ha faʻahinga fasi ko ē ʻoku mou ongoʻi ko ē ʻoku fakavelavela kiate kinautolu, kātaki ʻo tā mai ia. ʻE fakaafeʻi atu hoʻo ʻEiki Palesiteni Loukinikini ʻAhio, Fuiva Kavaliku, ʻOtusia Simiki, mo kimoutolu kotoa pē, ʻa mou taki muʻa ʻi hono fokotuʻutuʻu pea mo fakahoko e ngāue ko eni, kae ʻumaʻā e houʻeiki fafine kotoa pē. Ko e ʻaho eni ʻo e Sea ʻo e Potungāue ʻa Fafine. Kole atu taaʻi mai, kae fakahoko ai leva ʻa e fakameʻite mei he Potungāue ʻa Fafine. Kole atu kau ifi, kau ifi ʻoku ʻi ai ʻa e kole atu. Ko e fasi ʻoku ke maʻu, ko e Langi Tauʻolunga. Kātaki ha taha ʻoku ofi atu ena ki he fai ifi, ʻoku kole atu ki he kau ifi, kātaki ʻo langi mai ʻa e fasi Tauʻolunga. Tauʻatāina ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi ai ʻa e kole atu. Tauʻatāina ʻa e Kolisi ko Tupou, mou kātaki ʻo fakahoko mai ʻa e Langi Tauʻolunga. Ke fakameʻite ki he ʻaho ni. Mālō, mālō ko Queen Sālote. Houʻeiki fafine mou meʻa pē hena. ʻOku ʻi ai ʻa e kole ki he Kolisi ko Tupou. Langi mai ha Tauʻolunga. Meʻite, fakameʻite. Koeʻuhi ke fakameʻite mai ʻa e kakai fefine ko ia. Ko ia, ko ia. Yes. Fai pē kiʻi fakameʻite fakaʻosi ko eni. ʻOku fakangofua au he konisitūtone ʻa e Siasi ke fai foʻi talahui ʻe taha he taʻu kotoa pē. Pea ʻoku ou kole atu ke u ngāueʻaki leva e foʻi talahui ko ia ʻi he feohiʻanga ko eni. Moutolu meʻa mei muli, kuo mou mahino moutolu e ngaahi tauʻolunga kehekehe. Ko e ngaahi taʻu ko eni ʻe nima pe lahi ange kuo hili, ʻe fai ai pē ʻe he Siasi e lotu mo e fakameʻite ki he Taʻahine Kuini Fehuhu. Pea ʻe fakaʻosi ʻaki ai pē ʻemau kiʻi tauʻolunga ʻa e ongo tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo e palesiteni ʻo e Siasi. Ka ʻoku ou fiefia ʻoku meʻa heni e toe kau taki lotu kehe. Pea mau kiʻi tauʻolunga he taʻu ni ko e kiʻi founga ko ē ʻoku lava ʻe ʻAhio. Ko e stickman dance. Kole ki he kau hiva ʻe Tama ko Situpou, ʻe tau ko e fakameʻite fakaʻosi pē eni, kae ʻumaʻā e kiʻi foʻi langi tauʻolunga, kole ki he kau tangataʻeiki ke mou fakamolemole, ʻikai toe fai ha mou loto, mou meʻa mai ki loto, ke fai ʻetau fakafetaʻi mo ʻetau fakafiefia ki he Taʻahine Kuini. Mālō. Tō. Kakai Kātinali, kae ʻumaʻā e Palesiteni Siasi ʻo Tonga. Mālō ke tau e hua e ʻaho. Mālō ki he ʻEiki Palēmia, Puleʻanga, kae ʻumaʻā e kau Minisitā. Kae ʻatā e Palesiteni Mālōlō. Kae ʻumaʻā e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi. Fakahoko e fakalaulaunoa pea mo e fakameʻite ke tāpuni ʻaki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō ʻaupito lahi, mālō e fakaʻatuʻi e fiefia fai he Siasi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole ka u fakaafeʻi heni ʻa e ʻEiki Palesiteni ke ne fai ʻetau lea fakamālō, pea ka hili ko ia ʻe fai ʻe Alfred, Toketā Alfred Mone ʻa ʻetau lotu tuku. Mālō. Fakalahi, ʻoku ou kole atu muʻa ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻa e Siasi kuo fai ʻe he Sekelitali Lahi, fai ʻaki e fakafeʻiloaki mo e talitali ʻo e ʻaho ni, kae ʻatā ke fakakakato atu pē ʻa e fatongia ʻo e Siasi. Fakalahi, ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe te u fakamāʻopoʻopo fēfē ʻa e fuʻu kelesi pea mo e fuʻu tāpuaki mo e fiefia mo e māfana ʻo e ʻaho ni. Tau mahino ki he siʻi ʻa eni ki, ʻoku ua pē hoku kiʻi ongo pokoʻi fofonga mo hoku ongo pokoʻi telinga mo hoku ongo kaulihi ke fakamāʻopoʻopo. ʻIkai ke lava tānaki ʻa e fuʻu koloa ʻo e ʻaho ni. Māfana, fiefia, ʻa e melino, ngaahi koloa fakaʻotua, ke tau kātoanga fakalāngilangi ki heʻetau fehuhu ko Kuini Halaevalu Mataʻaho. Ka tuku pē muʻa ke u ʻahiʻahi ke fai ha feinga ke u tātāpate atu mo hoku kiʻi tāputa. Hapai atu e fakafetaʻi mo e fakamālō, Tama Tupou Ono, pea mo Kuini Nanasipauʻu, pea mo Hālea, ki he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Te u hapai atu e fakamālō ki he ʻAfiona kae ʻumaʻā ʻa Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Toka mai hoʻomou hōifua ke fakakau atu e fatongia ʻo e Siasi he ʻaho ni. Ki hoʻomou fiefia, ʻa e Fale ʻo Haʻa Moheofo, fakataha mo e fonua mo e puleʻanga, pea kau ai e Siasi he ʻaho ni. ʻOku ou tui pē Tama Tupou Ono te u fakahoko lelei ʻa e toenga fakatahaʻanga ni ʻemau fakaʻamusia ki he ʻAfiona. Ke lako ʻi fua ʻa e Taʻahine Kuini ʻi ho kuonga. Mau laveʻi pē mei he hisitōlia, hoko mai ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki he taloni taʻu 1845, kuo pekia ʻa Hoa mo Faleono pea mo Tupoutoʻa. Naʻa ne felupe tokotaha ʻa e fatongia taloni ʻo Tonga. Pea u tui pē naʻe pehē pē mo Siaosi Tupou Ua. He ko e mokopuna ua ia ʻo e ʻuluaki fā. Kuini ʻofeina, Kuini Sālote Tupou Tolu. ʻE hala pē ʻa Kuini Lavinia ʻoku kei ʻEiki Siʻi. Pea mo Siaosi Tupou Ua, naʻa ne tokotaha pē he taloni. Pea hoko mai ʻa Tāufaʻāhau Tupou Fā, ʻo Tuʻi Faleua, Pilinisi Tuʻipelehake, ki he Tuʻi mo e Palēmia kuo hala ʻa e fehuhu ʻofeina, Kuini Sālote. ʻOku hoko mai ʻa kuonga hono nima mo hoku kuonga. ʻOku kei lako ʻi fua lelei ʻa e Kuini Fehuhu. ʻOku ou fakafetaʻi atu hoʻomou hāʻele mai he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he Kuini Fehuhu Halaevalu Mataʻaho. ʻI heʻene laka ko ē ʻi Fuafualoa he taʻu ʻe 90, ke lava ai ke fakatahatahaʻi ʻa e fonua mo e puleʻanga, kae ʻumaʻā e lotu mo e siasi, ʻo aʻu ki he kau masiva, kau faingataʻaʻia, ke tau fakamoʻoni mo fakafetaʻi ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate ia. Ko e taʻu 90, pea mo e kei laka ko ē ʻi Fualelei, Taʻahine Kuini Fehu. Ko e ʻAfiona tokotaha pē ia mo e ʻOtua. ʻOku ke ʻafioʻi, pea ʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Talu mei he uike kuo ʻosi kakato, hoko mai ki he uike ni, pea mo hoʻo fakatotofu pea mo hoʻo fakatuituia, mahalo ko e lea totonu ia, ʻa e ngaahi fiemaʻu ʻa e fonua, hoʻo tali kakai, tali ngaahi ʻaho lotu, ko e ngaahi fakataha fāmili, reunion, kae ʻumaʻā e Tokonaki, ʻa e ongo fale naʻe fatu ai ʻa e ʻAfiona, mo e ʻaho totonu ʻo e Tama Tuʻi, mo e ongo Taʻahine Pilinisesi, mo e fale Haʻa Moheofo, pea kau ai mo e ʻaho ni, ʻoku ke kei hāʻelea pē. ʻIkai ke mau laveʻi hono ʻuhinga, ko e ʻAfiona tokotaha pē mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fufū meʻa ʻOtua heʻene misiteli. Ko hono langilangi ia, ka ʻoku fufū meʻa ki he langilangi ʻa e tangata ke mau hakule ki ai. Pea ʻoku mau vavangaʻi pē, ko e tui ʻOtua pē, ko e falala ʻOtua, ʻoku ke kei puna ai mo fakatotofu ʻa e fiefia fakafānau kuo fai he ongo uike ko eni ʻe ua ki he ʻAfiona. Mo ʻene, ko e feʻiloaki fai siʻi kei taʻelahi, monūʻia hotau ʻaho, ko hotau ʻaho kotoa pē. Tau kau fakataha pea mo e Tuʻi ʻo Pilitānia, ko e Kuini ʻo e Kōmoniueli, he tau kātoanga. Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuʻitakaʻumaka, Pilinisesi ʻofeina. Pehē ki he Tama Tuʻi Pilinisi Kalauni, mo e Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Moheofo. ʻOku fakamālō atu ʻaupito. ʻOku ou laveʻi pē pea u fakamoʻoni fakataha ni. Tatau pē mo hoʻomou fakakakato e ngaahi ʻaho ʻe poupou ki he Taʻahine Kuini. ʻOku ou fakamālō atu, ko e lea totonu pē, mālō e maʻu ivi. Mālō e maʻu fatongia ki he kakai ʻo e fonua ke tau kau fakataha ʻi he fiefia. Ko e fakamālō ia ʻoku fai atu kiate kimoutolu. ʻOku ou laveʻi pē, kuo ongoongosia ʻa e ngaahi makapuna pea mo e fale ʻalo he ʻaho Sāpate, ko e ʻaho lahi. Ko e ʻaho tokolahi taha ia. ʻOku fai atu fakamālō Tupoutoʻa mo Sinaitakala, Moheofo, Lātūfuipeka, hoʻomou meʻa mai he ʻaho ni. Ki he kau fakaafe kotoa pē, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga pea mo e houʻeiki minisitā pea mo e puleʻanga. Kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Pea ki he ongo tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pea mo e Kātinali, Palesiteni Siasi ʻo Tonga mo e kau taki lotu, ʻAlekidikoni Siasi Fakaʻingilani, kau taki lotu. Hoʻomou lava mai he ʻaho ni ke tau fakafofongaʻi ʻetau koloa kotoa pē ko e lotu. Tau fai atu ai ʻa e fakamālō. Fakamālō atu ki he ongo lea ʻo e ʻaho ni. ʻEiki Kātinali kae ʻumaʻā e Palesiteni mālōlō. Ko e lahi ange ngaahi ʻaho ʻoku tau fakafetaʻi ai, ko e Taʻahine Kuini Fehu, ko e koloaʻia ange ʻa e fonua he ngaahi lea talu pē mei he kuo ʻosi. ʻA e faitala ʻo e fehuhu ko eni ʻa Tonga pea mo hono kakai. ʻOku koloa e ʻaho ni, tau koloaʻia kotoa pē ai. Pea ʻoku ou tui ʻoku fonu ngutungutu e ngaahi ʻai anga meʻa. e ngaahi koloa lelei, pea kau ai ʻa e ʻaho ni. Fai atu ai ʻa e fakamālō. Fai atu ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou meʻa mai he ʻaho ni. ʻOku ou fie fai e fakamālō makehe ko eni ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo kimoutolu kotoa pē naʻe fai atu e kiʻi fakalaulaunoa ke mou teunga muli mai he ʻaho ni. ʻOku kole ke tau pasipasiʻi kinautolu. Naʻa ku lele atu pē ʻo fakahoko ki he Taʻahine Kuini Fehuhu ʻa e ʻaho ni. Ko e fakaafe ʻa e Siasi. Ka ko ʻene ʻuluaki folofola mai pē ia. ʻOku kei tuku nai tataʻa e kakai fefine mo honau teunga? Tau tangi koe. Fekau ke nau ō mai mo honau tataʻa. Ko e ʻuhinga naʻe fai ai e kiʻi fakalaulaunoa ko hono ʻīmisi he tohi fakaafe. ʻE mokoi ki ai. Taʻu eni ʻe fā kuo hili naʻa ne mokoi ki ai koeʻuhi ne fakaʻamu ke mahino ʻoku fakafofongaʻi lahi mo lelei ʻe he houʻeiki fafine ʻo Tonga ʻa Tonga ʻi Tonga pea mo e ngaahi fonua muli. Ko e ʻuhinga naʻe fai ai e ngaahi taʻu ʻe fā ko eni, pea ʻoku ou fakamālō atu Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. ʻOku ʻikai te u pehē au ʻoku talangataʻa ʻa e toenga, ʻikai, nau fakamamalu pē, mahino pē ʻoku tau kei Tonga pē ʻa Tonga. Kae tuʻu atu pē Taʻahine Kuini, naʻa ne meʻa mai ʻoku ou lava pē ʻo talangofua ki he fakaafe naʻe fai ange. ʻOku ʻi ai pē mo e niʻihi e Potungāue Kakai Fefine, moutolu, mou fai mai e teunga ko ia. ʻOku ou fiefia, mei he Taʻahine Kuini, ʻene ʻafio atu kiate kimoutolu. Fakalahi ʻoku ʻi ai e lea ko e puipuiangahē. Puipuiangahē muʻa pea mo e fakamālō ʻo e ʻaho ni, ʻEiki, hono fekau. Ka ʻoku fakahoko fakatamaioʻeiki atu kau fai fakamālō ko eni ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, mo e kau faifekau ʻa e Siasi, pea mo e kakai ʻo e Siasi. ʻI he fai fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻI he fai fatongia ʻa e Siasi ki he ʻaho ʻo e Taʻahine Kuini Fehuhu, naʻe kamata mei he taʻu 1996. Ko e hoko ia hono taʻu 70. Pea naʻe fai pē ia ʻe heʻene finemātuʻa ko eni naʻa nau tauʻolunga ko eni, he Potungāue Kakai Fefine. Naʻe fokotuʻu e Potungāue Kakai Fefine he taʻu 1984. Pea hoko hono taʻu 70 he taʻu 1996. Ka naʻe fakakaukau pē ʻene finemātuʻa ke nau fai. Naʻe ʻikai ke fai ia ʻo lahi ange ko e ʻaho ni, naʻe kamata pē e taumafa lotu pongipongi ʻi heni. Pea ko e taʻu ko eni ʻe fā kuo hili naʻe finangalo pē Taʻahine Kuini Fehuhu ke, ʻoku feʻunga nau fai kinautolu pē, pea fai ki he ʻapi ʻo e Siasi. Pea fakaafeʻi pē e kakai fefine ngaahi siasi tauhi lotu ʻo Tonga ni, pea nau fai kinautolu pē. Naʻe fakakaukau e Sekelitali Lahi mo e kau faifekau, ʻoku kehe nāunau e taʻu 90 ia. Naʻe fakahoko pē ki he finangalo lelei ke fai e founga ko eni he ʻaho ni. Pea hangē ko e lau ʻa e ʻaposetolo, ʻoku kehe nāunau e fetuʻu ko ē pea mo e fetuʻu ko ē. Pea ʻoku ou fai fakamālō, taʻu eni ʻe 30, pea mo e fai ʻe he finemātuʻa fefine. Neongo naʻe fai ʻa e kole ki he kau faifekau, ka naʻe fakahoko pē ki he kau fefine ngaahi siasi fakakolo ke nau fai he ʻaho ni. ʻOku fakafiefia e māʻopoʻopo ʻa e Fale Fakatahaʻanga Kolisi Kuini Sālote ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fai atu fakamālō ʻa e Siasi. Fakamolemole vakalahi e toe fai pē kiʻi fakamālō ko eni. Ka ko e ʻosi pē ʻa e ʻaho ni, fakatalanoa mo e Sekelitali Lahi, ʻoku teʻeki ke teuteu ha meʻa ʻe taha ki he konifelenisi mo e taʻu 150 ʻo e Kolisi ko Tupou. Ko ʻema fepulingaki ʻo toi ha feituʻu kae teuteu e ʻū ʻasenita. He ʻoku toe pē uike ʻe tolu. Pea fai leva e kiʻi faingamālie ko eni fakamālō ki he kakai ʻo e Siasi. Kae ʻumaʻā e akoʻanga, pea mo e ngaahi fatongia fakameite ʻo e ʻaho ni, mo kimoutolu ʻoku mou foaki ʻa e meʻaʻofa ko ʻetau meʻaʻofa kotoa pē. ʻEiki Katinali, ʻikai ke ke ʻomai kakato ʻetau fehuʻaki, ʻoku ou fakamālō ʻaupito. Naʻa ku fakahoko ange pē ki ai. Meʻa mai, tapu mo koe. Koeʻuhi ko e ako ʻa e Taʻahine Kuini ʻo fai ha fakakoloa. ʻOku ou manatu ai ki he fau hiva ʻa e kiʻi motuʻa tangataʻeiki kolovai pē, ki he feʻauhi naʻe fai. Pea fai ʻene fau, ko e feʻauhi ʻa Houma mo Kolovai. Pea ko ʻene fau naʻe pehē: Funga Māfā, te u mate vale lau, hoʻo uini au kae pokoina Pouvalu. ʻEiki Katinali, kuo ikuna hoʻo teu fefine, kae lau poini, ʻo lau koloa ai e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e fatongia he ʻaho ni. Naʻe ʻave pē ʻe Tēvita Manopangai, ʻave ʻe Tēvita Manopangai tolu, mo Sālote Heuifanga Maumau Taimi, ʻa Kuini Mataʻaho, mo e niʻihi ngaahi tehina, ke akoʻi he Siasi ko e fuʻu kau māʻoniʻoni tāupoʻou naʻe ʻomai he Siasi mei muli. Pea ʻoku kei ʻafio ʻi loto pē e ngaahi fofonga mo e ngaahi hingoa ko ē ʻa e Taʻahine Kuini Fehuhu. Pea ʻoku ou tui ko ʻenau teu naʻe fai, naʻe taau ai ke ui mei langi ko e Kuini ʻo Tonga. ʻOku fai fakamālō, ko e ʻuhinga e ʻaho ni. Ko e ʻaho ni ko ʻetau ʻaho kotoa pē, ʻoku fai atu ai ʻa e fakamālō. Ko e fakaʻosi ʻaupito ko ʻetau lotu mo ʻetau fakatauange ke fakalaka atu ʻa Kuini Halaevalu Mataʻaho ʻi he ongo taʻu mahuʻinga. Naʻe siʻi pekia ʻa Sālote Heuifanga Maumau Taimi hono taʻu 91. Pea hala ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki hono taʻu 93. Teʻeki ai ha kuini, ha ngaahi kuini ko eni, talu pē meia Sālote, Kuini Sālote Lupepauʻu, Kuini Lavinia mo Kuini Tākipou mo Kuini Sālote, te nau ofiofi ki he 90, ko e toe kuini eni kuo aʻu 90. Pea ko ʻetau fakaʻamu mo ʻetau fakatauange ke fakalaka Kuini Halaevalu Mataʻaho ʻi he 91 mo e 93, ke toe lahi ange ʻene fokotuʻu ha lēkooti ʻi hotau hisitōlia. Mau tuʻa ʻofa atu Taʻahine Kuini Fehuhu. ʻOfa ke lakalaka ʻi monū ai pē ʻa e ʻAfiona. Mo ʻemau lotu, pea mo ʻemau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ē ʻoku ke taki kimautolu ke mau tui ki ai, pea fai hono finangalo ʻi he siasi, ʻi he fonua, pea mo e fāmili. Pea ki he ʻAfiona Tupou Ono kae ʻumaʻā Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Sālote Mafileʻo Pilolevu, Pilinisesi ʻOfaʻina he Langi, pea mo e fale ʻo Haʻa Moheofo. Leveleva ai e fakamālō, kau tau atu. Fakamālō ki he Palesiteni, ʻoku fakaafeʻi e Palesiteni mālōlō, Toketā Alfred Malakai Mone, fai ʻetau lotu tuku. Ko e himi tuku ʻo ʻetau kātoanga fakafetaʻi ni, ko e 652, 652. Ko e pale tuʻa ʻa hotau ʻOtua, Tuʻi ʻo langi, ʻo fai mai mei muʻa. Faingatāmaki ʻa hono kakai, kae fokotuʻu ia ko e tauhi ki ai. Mou meʻa ke tau hiva. Kole ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Mana ko fai māhipuhipu ʻe tolu, ʻe Tuʻi ʻo Tonga, ko Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Hip, hip! Leʻo lahi. Hip, hip! Hip, hip! Mai mautolu mai taʻahine Kuini Pehū. ʻIkai ke toe hip, hip, mo hiva noa. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Tama ki lele.